порча гьабулеб бугилан абулебха. Порча гьабун бугила, ригьиналда гьоркьоб гьабун бугила, цинги гьадинго гӀадамазул зарал гьабун бугилан абулебха. Нилъеца гӀадамазул зарал гьабиялъул квешлъи, яни чанго нухалъ рузманалда бицана. Гьеб жо купруялда хадуб цураб кӀудиял мунагьаздасан бугин абун бицана, гӀадамасе зарал гьаби, гьелдасе кӀудияб мунагь гьечӀо. Гьеб жо дол жугьутӀаз нилъер аварагасеги гьабун букӀараб гьеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги бокьарав чияс гьабизе кӀолеб жо, нилъер аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабизе кӀвараб жо, цоги чияс гьабизе кӀоларищ? Нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо-цо гӀалимзабаца абулеб буго анлъго моцӀалъ, цо-цояца абулеб буго лъагӀалица унтун вукӀана. Гьеб порчаги гьабун. Хвезехъин вукӀана. Квеш-квеш унтун вукӀана. Цинги Аллагьас Жабраил малаик витӀана, гӀалайгьиссалам, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицине, часул авараг, дуе порча гьабурав чи вуго пуланав, жугьутӀасул цӀарги рехсонха, гьадав пуланав чияс гьабун дуе гьеб. Щиб гъос гьабураб? Гьес гьабураб порча буго, доба пуланаб иццул гъуялъул ахада тӀад гамачӀилъун буго квар, гьеб кварида бан буго 11 гарацӀ. Гьеб бакӀалде чиги витӀе, гьеб кварги къотӀе бахъе, ма гьаб кӀиябго къул агӀузу, къул агӀузу бираббил фалакъги, бираббин насги, цоялда жани анлъго, цоялда жани щуго аят бугеб, гьаб 11 аятги тӀаде цӀалун, цо-цо гарацӀ, цо-цо аятги тӀаде цӀалун бичче. Мун сахлъизе вуго. Аллагьас малъарабги аварагас гьабиларищха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, добги къотӀе бахъун, добги тӀаде цӀалун, доб гарацӀги биччун буго, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сахлъун вуго. Дов чиясе гӀадлуги гьабун буго. Цинги гьеб порча буго, исламалдаса ватӀалъун гурони лъугьунареб жо. Дица гьав чиясе порча гьабулеб бугоани, сихӀру гьабулеб бугоани, гури, дун исламалдаса ватӀалъизе ккола. Дица гьаризе ккола гӀамалал, дун исламалдаса ватӀалъулел. Гьеб мехалъ гурого дир гъуб лъугьунаро. Гьеб жо гьабулев чи бусурманчи вукӀиналда ракӀ бухӀарав чи кколарищ? Гьеб жоялдасаги вахӀшияб гӀамал цоги щиб букӀунеб? Щиб гьабураб мехалъ гьев чи исламалдасаги ватӀалъун гьеб жо гьабизе лъугьин кколеб? Гьеб жо гьабулел чагӀи гӀемерисел руччаби рукӀуна гьеб. Нилъеца нилъерго руччабазда хадуб хал кквезе ккола, гӀагарал рукӀа, гӀунтӀарал рукӀа. Гъозда гьалъул зарал бицине ккола. Гьеб жо кутакалда баракат гьечӀолъи бихьулеб жо букӀуна гьеб. Гьеб жо нилъетӀе балагь рещтӀунеб жо букӀуна гьеб. Хасго ригьнада гьоркьоб абураб жо, ригьнал баракат гьечӀолъи дуниялалда бихьичӀого теларин абун Аллагьас абураб жо буго. Ахираталда гьабизегӀан толарилан, гьанибго бихьизе буго баракат гьечӀолъи. Цинги гьединлъидал гьел жал вореха нужеда лъаниги, цинги гьеб жо гьабугинги абе, гьеб жоялъе насихӀатги гьабе, гьеб жоялъ цебе хӀетӀеги ккве. Цинги гьеб жо кӀудияб мунагь бугеб, нилъер росдадего тӀаде балагь цӀалеб жо буго гьеб. Аллагь цӀунеги гьелдаса.